こんにちは。オーディオアシスト多気象です。真央です。今回のテーマは昔のオーディオ機器を聴き比べてみよう第5弾。DYNAUDIOのCofidence C2 を聴き比べてみようです。以前私が販売させてもらったスピーカーなんですけども、そのお客様からですね、下取り品として、中古で入荷した機種なんですが、たまたま2ペア入ってきました。で、同じ機種でも、ちょっと時代がずれてまして、こちらが先に発売されたCofidence C2 MK2、そしてこちらが後に発売されたCofidence C2 LimitedEditionです。パッと見と目では分かりづらいと思うんですけども、ちょっとざっくり説明させてもらいますね。今回たまたまですけども、DYNAUDIOのCofidence C2、C2 MK2 と C2 Limited Edition が入荷してきましたので、これは比較視聴を取らない手はないということで動画を撮ってみました。サイズ等は全く一緒なんですけども、よく見るとそういう点があります。まず大きく違うところは C2 MK2 は月板仕上げなんですけども、こちらのリミテッドエディションは月板仕上げにクリア仕上げがしてあります。このクリア仕上げはスタインウェイで何層か重ね塗りしたということで、日本に10セットしか入ってきてない希少なモデルとなっています。仕上げ的によく見ると C2 MK2 のフロントバッフルは黒に対してリミテッドエディションはグレーになっています。DYNAUDIOのバッジの位置も C2 MK2 の場合はフロントバッフルについていますけども、リミテッドエディションでは底板の方についています。キャビネットの光沢やフロントバッフルの色の違いによって結構印象が違いますよね。それでは視聴に移りたいと思います。視聴する曲はグレンミラーオーケストラの In the Mood、アーロン・ネビルの Close Your Eyes、プロコフィエフのロミオとジュリエットの3曲です。グレンミラーの In the Mood は、グレンミラーの録音がですね、初めてデジタル録音しましたっていう時だったと思うんですけども、In the Digital Mood っていうアルバムが出たんですね。それの1曲目の In the Moodで、アーロン・ネビルの Close Your Eyes は、リンダ・ロンシュタットとのデュエットでかなりメローな楽曲になっています。そしてロミオとジュリエットは、ロエル・レビ指揮の、クリーブランド管弦楽団の演奏となります。Cofidence C2 MK2、そして C2 Limited の順で再生しますのでお楽しみください。ではどうぞ。
heart. Open your heart And whisper. I love Tell me you love me. you. You love me. Tell me you love me. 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 Hold me tight. Hold me tight. Don't say goodnight. Don't say We goodnight. have time. Lots of time. Everything's Things alright. gonna be alright. Hold me, darling. Never let me go. Darling, and tell me And tell me you love me. you love me. You love me. No, no, no. No, no, no. Even though Even though this is not the way I want it to be. But if you got to pretend, must pretend that's all right with me. Ooh, close your eyes. close your eyes. Take a deep breath. Open your heart Open your heart. and whisper. I love you. I love Tell me you love me. you. You love me. Tell me you love me. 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 Close your eyes. Close your eyes. Don't say goodnight. Don't say We goodnight. have time. Lots of time. Everything gonna be alright. Be alright. Hold me, darling. Never let me go. Darling, and tell me Please tell me you love me. I love you, darling, with all my heart and soul. Close your eyes. Close your eyes. Take a deep breath. Open your heart. Open your heart. And whisper. I love Tell me you love me. you. You love me. Tell me you love me. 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 Hold me tight. Hold me tight. Don't say goodnight. Don't say We goodnight. have time. Lots of time. Everything's Things alright. gonna be alright. Hold me, darling. Never let me go. Darling, and tell me And tell me you love me. you love me. You love me. No, no, no. No, no, no. Even though Even though this is not the way I want it to be. But if you got to pretend, must pretend that's all right with me. Ooh, close your eyes. close your eyes. Take a deep breath. Open your heart Open your heart. and whisper. I love you. I love Tell me you love me. you. You love me. Tell me you love me. You love me. You love me.
lots of time. Everything gonna be alright. Be alright. Hold me, darling, Never let me go. darling, and tell me Please tell me you love me. I love you, darling, with all my heart and soul.皆さんいかがだったでしょうか。このDYNAUDIOのコンフィデンス C2 のモデルなんですけども、初代があって C2M2 ですね、M2 モデルが出て、その同時期ぐらいにシグネチャーモデルっていうのが出てたかと思います。で、その後にこのリミテッドが出たというふうに記憶してるんですけども、その間にですね、この、エソターツイーターの仕様が若干変わっていったりとか、それに伴って、ネットワークですね、変更が行われたりとかってしてると思います。そしてシグネチャーモデルからですね、こういう、クリア仕上げがされてるっていう外装になってるんですけども、その時の話の、記憶でいくと、これによって結構倍音成分が豊かに出ますよっていう説明を受けた覚えがあります。同じコンフィデンス C2 っていうモデルで、私も歴代その時代その時代では聞いているんですけども、こうやって一堂に会して聞いたってことがないもんで、
こんなに違ったかなっていうふうに思いました。皆さんはどう思われたか、またコメントいただければ嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が気に入っていただけた方は、いいねとチャンネル登録していただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。お楽しみに。Hold me tight. Don't say goodnight. We had time. Lots of time.